Ey Osmanlı tebaası! Ey kılıç sesleriyle Kosova'da! Ey gür sesleriyle Mohaç'ta! Ey tekbir sesleriyle Konstantiniyye'de arşı titreten cengaver torunları! Ey dünyanın her yerinde Allah'ın adını sıkça ananlar! Bu çağrım sizedir. Yaklaşan yakındır. Gelen ölümdür. Duyulan gözyaşına karışmış hıçkırıklardır. Mazlumun yanında, İslam'ın sancağı altında durduğun için seni ayırmaya, birliği dağıtmaya geliyorlar. Yeni bir yüzyıl başlarken ben Sultan Abdülmecit Han oğlu Abdülhamit Han'ın yanında duracak mısın? Benimle beraber yürüyecek misin? Bil ki benim yürüdüğüm yol zalime karşı giden yoldur. Ben bu yolda şerefimle yalnız da yürürüm. Belki bir adımdan sonra takatim kesilir. O zaman o yolda gerekirse ölürüm. Gel beraber yürüyelim ey halkım. Ya istikbalimizin hür devletini inşa ederiz, ya istikbalin şafağında zillete düşeriz. Bayrağımızı açtığımız yerde tek hakim huzur olacak. Zalim zahil olacak. Hak hakim olacak. Kosova Cenk Meydanı'nda yankılanan ses neydi? Allahu Ekber! İstanbul surlarında yankılanan ses neydi? Allahu Ekber! Mohaç sahrası, Zafer Meydanı, Haçlı ordularının kılıcını kıran Alpler ne demişti? Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Bugün zağlı kılıçların, katı bileklerin, cesaretle çarpan yüreklerin günüdür. Rızayı ilahi için meydanda aslan gibi tükremenin, kurt gibi atılmanın, kartal gibi pençe vurmanın günüdür.